Runggun Jemaat Runggun Bandung Barat, bage pe perpulungen Purwakarta. Mari kita bengket ku bas persikapenta. Sipuji lebe Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 192, siendeken ayat si pemena. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kelehenndu nambah keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari si reh enda. Momo enggo iserken ku tengah runggunta i bas jemaat WA jemaatta kerinana. Ipertegas kami jenda kerna berita minggu enda. Enda si nomor 2 lit ralat momo, tanggal 23 Januari 2022, persembahan pengataken bujur nomor 609, tertulis guna Pendeta RTG, seharusna guna Pendeta MS. Si debanna banci kerisinen i bas WA jemaatta si enggo iserken bas sekretariatta nari. Turang ras senina, minggu enda e me Minggu Epipanias keempat, i ja kemulian Dibata teridah i bas kegeluhen manusia. Kita enda me surat ni Kristus si idilo guna ncidahken kemulian Dibata e arah perukuren, pengerana, pendahin ras perbahanenta nandangi temanta manusia. Kita ipehaga Dibata, aku makeken kata selaku pribadi bage pe perpulungen jadi ingan ercibalken pasu-pasuna, dingen jadi dalan Dibata mereken pasu-pasuna man doni enda. Mari dage kita ersembah man Dibata i bas kebaktinta enda. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Tupung kita tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 122 ayatna si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda i bas kiniulin. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si ngajarken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nuratken kerna peraten Dibata i bas pusuhta. Meriahlah ukurta, si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si cidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. Enda me pedahku, sikeleng-kelengen min kam bagi aku engkelengi kam. Johanes 15 ayat 12. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden 177 bait si pemena reh seh peduaken. Man bandu perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin man Dibata si mereken kemulianNa i bas manusia. Kemulian Dibatanta teridah i bas kerina tinepaNa. IatankenNa pe kita ngaloken kemulianNa erkiteken mehaga kal kita i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakanlah. Keleng ate Dibatanta teridah arah Kristus Jesus, si la mpertahanken kinihagan ras kebayakenNa, tapi ipehagana kita alu keteruhen rukur, kemusilen ras kematenNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Keleng ate Dibatanta teridah Ia makeken kita jadi dalanNa nehken pasu-pasuNa man doni enda. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kinata kegeluhen manusia. Nginget keleng ate Dibata si mpehaga, si negu-negu dingen si nebusi kita, marilah sigargari pusuhta i lebe-lebe Dibata. Paksa teneng ibenaken. O Tuhan, kemulianNdu lanai teridah i bas kegeluhen kami. Biak-biak si mehuli si enggo isuankenNdu bas kami la turah. Perbahanen kami lanai nuduhken kami anak-anakNdu. O Tuhan, o Tuhan, alemilah. O Tuhan, o Tuhan, alemilah. Kegeluhen kami si dem alu biak-biak si jahat naluken biak-biak si erbahanca kami mbiar jumpa ras Kam. Maaf. Kegeluhen kami si dem alu biak-biak si jahat naluken biak-biak si mehuli si enggo isuratkenNdu bas pusuh kami. Gedap kami i bas dosa si erbahanca kami mbiar jumpa ras Kam selaku Bapa. Megati kebiaren ngeliami kegeluhen kami, serko i bas pusuh kami si erbahanca la terbegi sorandu si ngelebuh kami mulih kempak kiniulinNdu. Kami kerna kesalahen kami, alemi min salah kami. O Tuhan, ngaku kami kerna kinilangasupen kami jadi suratNdu i bas gereja, rumah tangga ras masyarakat. Kiniganjangen ukur kami erbahanca salih rupaNdu si melias i bas kami jadi ayo si merawa. Megati ipentingken kami kesenangen rikutken doni enda, asangken persadan kami ras Kam, si erbahanca papa kami i bas kerina dahin si ilakoken kami. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhan, mbiar kal kami ndalani doni enda si bagena beratna. Segedang wari kuskas kami guna kebutuhen kami si erbanca lanai dat kami keriahen ukur. Kesibuken dahin kami erbanca lupa kami kerna kewajiben kami cidahken tempasNdu si lit i bas kami, i bas perbahanen kegeluhen i doni enda. O Tuhan, sampati min kami. Selaku anak-anak gereja, kami pe gagal ncidahken kemulian Tuhan. Usuren kami italuken kiningudan kami si dem ulas alu sura-sura si meneken kami. Kiniganjangen ukur kami encedai kiniteruken ukur si enggo icidahkenNdu man kami. Bapa, selaku anak-anak gereja, la terbanggaken perbahanen kami, mengecewaken si erbahanca geluh kami lanai meherga. Tuhan, kelengilah kami. Bengket kita ku paksa teneng. Guna tole nggejapken dosa-dosanta, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 222, bait si pemena ras si peduaken. Man bandu perpulungen, iundang kami untuk tedis. Padan Dibata man kalak si ngakuken dosana i adepen Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si ngakuken dosanta. Nina, "Marilah kam kerina, mulihlah man bangku. La ateku kam nggeluh i bas dosa. Kam me anak-anak si kukelengi, tedeh kal ateku kam reh man bangku guna ngakuken dosandu, gelah banci kubersihken tempasku si lit i bas kam bagi aku ndube nepa kam. I bas kam enggo ngakuken dosandu, kualemi ras kubereken mulihi kepercayan man bandu. Kusalihken kebiarenndu jadi keriahen ukur." Amin. Erkiteken dosanta enggo ialemi, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 413 bait si pemena seh peteluken. Man bandu perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana man banta lako ngoge kata Dibata. Kata Dibata bagin si pemena si seh man banta i bas wari si sendah, ibuat i bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh 3. 1 Korintus 13 ayat 1 seh 3 ibacaken kami secara tunggal. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbunang ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope denga kita ndekehken Kata Dibata, si jadi bahan khotbahta i bas minggu sendah, mari ras kita ertoto. O Jahwe Dibata Bapa kami si melias, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan i bas paksa enda, enggo iatankenNdu kami guna ngikuti perminggun kami, guna megiken kataNdu. Tuhan, Kam si masu-masu, ras si mereken kepentaren ras gegeh man kemahen si ipakeNdu guna nuriken kebenaren firman Tuhan. Sampati kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, reh kami ngendesken toto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari si sendah, ibuat i bas padan si ndekah nari, i bas Kitap Jeremia, Jeremia 1 ayat 4 seh 10. Jeremia 1 ayat 4 seh 10, ibacaken kami man banta bagenda nina, Kata Tuhan reh man bangku nina, "Kupilih kam ope denga Kubereken man bandu kegeluhen, ope denga kam tubuh enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Ningku ngaloisa, "O Tuhan si Erdaulat, la kueteh uga melasken kata, ngudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam, guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Kenca bage, ipepinter Tuhan tanNa lako engkuit biberku, jenari nina man bangku, "Begiken, Kubereken man bandu perkatan-perkatan si la banci la ibelaskenndu." Ayat si 10, "Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Seh i jenda pengogenta si peduaken. Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Kita si enggo banci hadir i tengah-tengah gereja enda, bage pe kam kekeleng kami si enggo terhubung secara online i bas kebaktinta enda. Ndai, arah pengogenta ndai sidah uga maka Dibata ndilo Jeremia guna jadi sedahin, guna meritaken, guna peseh sura-sura Dibata man bangsana. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Minggu enda e me Minggu Epipanias si peempatken, si ertina kemulian Dibata teridah i bas kegeluhen manusia. Janah kita enda, aku, kam, ras kerina perpulungen si enggo terhubung i bas internet ntah i bas live streaming i bas wari sendah, e kerina surat-surat ni Kristus. Si sura-sura Dibata idilona kita, gelah kita ncidahken kemulian Dibata, baik arah perukuren, pengerana, pendahin ras perbahanenta, nandangi temanta manusia. E maka, adi mulihi kita ku pudi, berarti seh minggu si sendah enggo empat kali kita ngerana kerna kemulian Dibata, teridah i bas kegeluhen manusia. Jadi penungkunen, enggo me kita pang artina ngakukenca, ngaminkenca, maka kemulian Dibata e enggo teridah arah kegeluhen kita masing-masing, ntah kita kerina anak-anak Dibata, ntah minggu nangca tambah. Minggu si reh pe, Epipanias pelimaken, ntah bage-bage denga ka nge, ntah labo lit perubahen. Padahal erti Epipanias ndai e me kap maka kemulian Dibata e teridah arah kegeluhen anak-anak Dibata. Kita enda isuruh, kam, aku, kerina kita anak-anak Dibata, isuruhna guna ncidahken kemulian Dibata arah kegeluhenta masing-masing. Adi sikaraten denga kap ndu kita, adi sicukuraken denga kita, adi meriah nge siakap ate kalak ndele, ai pasti la ncidahken kemulian Dibata. Jadi, lit ertina, ya, pepatah bahasa Indonesia nina maka, "Dari buahnya kelihatan batangnya." Kita kenal batangnya. Enggo adi kita kandu anak-anak Tuhan, kita si tutus ku gereja, kita si ndahiken dahin pelayanen, labo tandai kalak Dibata arah kita, e gua nge gelarna e. Me jadi sada penungkunen si besar kap e. Nina marenda Pendeta Pinem, kuinget denga sada gundari, ula kita kari sia-sia monggal-onggal. Latih siakap perpulungen e, latih siakap ku gereja e. Tapi kita ka pagi si tading, nina. Ertina i jenda senina ras turang, maka harus lit perubahan i bas dirinta. Ulanai bagi si nai. Nina gelgel nangka jinabune nina, "Ulanai bage, gundari harus berubah. Harus lit perubahan i bas dirita, minimal mulai wari sendah, lit tekadta, lit tekadndu i bas dirindu, maka kerina biak-biakta si selama enda langa bo pas, siakunlah kita pasti nge artina melala denga biak-biakta si langa pas, si langa artina menjadi berkat man kalak si deban. Lit denga, pasti lit. Adi aku melala bagelah, tapi adi kam la kuangka, ya, adi kuidah artina kehadirenndu sekalenda, semangatndu, ya, ntah lanai bo ateku. Tapi adi aku secara pribadi melala denga kal. Riahen kin kuakap ncakapken kalak. E maka ercakap-cakap ras teman, enggo tambah dosaku. Sebab ncikuraki ngusur. Jadi e kap maka ntah ban kalak Karo e ari, bas kalak Karo kam terkenal dengan acece, anceng cian cikurak. Adi la kin cikurak la siakap pas, la pas, tapi enda me artina si harus iperbaiki. Enda me artina mpersingeti kita i bas wari si sendah. Maka harus kita berubah, senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tema khotbahta e me kap engkelengi ras ngelakoken perentah Dibata. La hanya engkelengi, tapi ngelakoken. E maka dua kata enda termasuk dua kata kerja si aktif ia. Si artina melakukan, la pasif, la menunggu, tapi si melakukan. Dua kata kerja si sepadan, si la banci ipisahken. Bali ras sada mata koin si memiliki dua sisi si berbeda. Adi benekenndu sembelah, lanai lit ertina. Cubaken misalken, sen, ya, si murahna lah, tah 5 rupiah lah ningku. Adi misalken sembelah gambar ndai ihapus, ntah igosok, lanai lit, lanai teridah gambar ndai. Ah, ndai lanai bo sen, lanai bo koin, gelar artina, lanai sitik pe lit ertina. E maka maksudna i jenda, i bas ndalanken perentah Dibata enda ndai, la banci sembelah-sembelah ngenca, la banci engkelengi ngenca. Adi engkelengi saja ngenca, la lit praktekna, e la lako. La lako si bage e. E hanya i bas biber nge ngenca. I bas biber banci. Tapi bas praktekna lai, e lanai lako jaman si gundari. E maka kuinget sada lagu nina, "Si suan me enda mbako, dua gantang sada wari. Si ubah me enda perlako, ulanai bagi si nai." Bage nina. Jadi, lit artina perubahan bas dirinta. Lit harus perubahan bas dirinta. Adi engkelengi kita, ertina tanggung siban, la lit ertina. Nina ndai i bas pembacanta, maka adi kai pe silakoken, ntah banci kita mindahken deleng rikutken pemeteh si lit i bas kita, nina ndai pembacan si pertama ndai, ntah sidayaken kerina erta-ertata si bereken man kalak si deban, e la lit ertina adi la kam engkelengi. Keleng e si terutama i tengah-tengah kegeluhen. Alu kita nehken kekelengen, melala kal dosa-dosa si banci itamburi, si imaapken. Tanpa lit kekelengen, e gua pe dosanta pasti tambah. Pasti artina kita bagi kataku ndai ncakapken kalak si lalap i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Engkelengi biasana ikawitken ntah ihubungken ras penggejapen pusuh. Base penggejapen pusuh. E maka adi keleng ateta Kalak si deban, ntah sesekalak, tentu uga senang iakapna bage si ban, ma bage? Kuakap bage nge adi keleng ateta misalken sesekalak, ya, gua maka meriah akapna, bage si ban. Ntah lit sada anak perana, enggo ka lit nakan-nakan matana nandangi si nguda-nguda, gua ka artina si nguda-nguda ndai, pasti ia berkorban. Termasuk engkelengi e. Menurut penelitian ras pengalamen, adi sekalak kempu tading ras ninina, maka kepribadian kempu e la dewasa. Engkai? Sebab sieteh, nini e pasti kal nge artina ncukupi mereken erpala-pala kai si iperluken kempuna ndai ntah kai si pindo kempuna ndai, pasti usahakenna maka ipenuhina. Gelah meriah lalap ukur kempuku e atena. E maka kadang-kadang si parahna, salah ka pe kempu e ikapitina. Ntah la ia pang ngatakenca, la ia tega negor kempuna ndai. Sebab mbiar ia artina kitik ukur kempuna ndai. Tapi enda artina nini si nai nge, adi nini si gundari kam enggo galak nge kin. Ia galaken ka sangen bapa ras nandena pe. Artina aku ngerana enda kerna nini si nai, nini jaman bahela nina kin. Jadi, sidah i jenda keleng si bagide maka banci kempu e artina ceda kepribadianna. Banci ia jadi manja. Banci artina nggit ngelawan perban la seh sura-surana, selama enda seh sura-surana ban ninina. Janah banci ka la seh sekolah kempu e. E maka harus kita hati-hati orang tua. Memang orang tuanta pe keleng atena kempuna, tapi i bas engkelengi enda pe labo ka artina engkelengi bage-bage saja. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. I bas kita kalak Karo, melala kal usur kata-kata si ban, ntah bas lagu, si ban kata-kata engkelengi, tapi labo terpraktekken i bas kegeluhen. Lit idah kami sada lagu nderbih, janah banci kari artina ihitungndu piga je kata-kata si ncidahken kekelengen. Kuendeken jenda nari, aminna gia aku labo beluh kal rende, tapi mudah-mudahen, ya, maklum kam bagela. Jadi, bagenda nina, banci hitungndu mulai. Judul laguna Sayang Kusayang. Kusayang-sayangi kam pagi nde biring, banci kam kualuni muatndu medeme. Lau las pagi kubahan lau peridindu. Kukuning-kuningi tupung kam latih e. Cirem pagi aku sanga kam nembeh e. Kunina boboken sope kam tayang e. Sayang aku sayang, sayang aku sayang, uga pa pe kena kusayang, la kam kurawai, la kam kutembehi, kena turang buah barangku. Adi bage kin turang bere Gintingna, ukurindu dagena manjar-anjar, uga kata sorandu aloi matigandu. Ma enggo hitung ndai piga ndai kata-kata si jenda bermakna ncidahken kekelengen. Kuakap melala. Tapi senina ras turang, mbue kal kata-kata ndai labo terdalanken. Ape ka misalken enggo i bas kegeluhen, Kuakap lanai bo lit artina sada perbapan, tanggerkenna gelah ridi kari artina perandan, labo. Kusayang-sayang ini, rawa inang pe, labo lit. Jadi, melala kal artina bertolak belakang. Janah keleng ate si bagenda ikataken keleng ate nami-nami gelarna. Gelah seh sura-surana, kai pe banci belasina. Memang malem ate megikenca, tapi la dalankenna i tengah-tengah kegeluhenna. Ras keleng ate si bagenda banci encedaken. Engkai? Sebab labo iukuri damparna ntah labo idalanken terjeng biber sajang nca. Nini ndai man kempuna, keleng atena, tapi salah. La pas erbanca kempu ndai, artina lanai ia mandiri. E maka, senina ras turang, i bas engkelengi enda penting kal man kegeluhen kalak si erkiniteken. Engkelengi si ertiken i jenda, em kap pehuliken man sapih-sapih kita si deban, man kalak si deban. Cara ntangkelengi pe, labo banci ate-ateta saja. Bagi si singetken i bas invokasiata ndai, sikeleng-kelengen min kita manusia bagi Dibata engkelengi kita. Sikeleng-kelengen min kita manusia bagi Dibata engkelengi kita. Kata enda tentuna enggo tangkas man banta kerina ngawan ni perpulungen. Tapi kinatana uga si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. Kita la ngasup engkelengi kalak si deban si la bagi ukurta. Mesera kal siakap e. Adi kalak si bagi ukurta lah, tami-tamina kita kerikak pe la min dalih. Enda, adi la bagi ukurta, ia kuakap labo kita nggit bagelah. Pernah ka ngertina bas kuan-kuan kalak Karo nina, "Lanai ateku sada matawari pe ras ia," nina. Putus hubungen, peltep ketang nina. Peltep ketang berarti lanai banci isambung. Jadi, lanai lit maap e bagelah. Untuk selamanya lanai lit maap e. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Teks bahan khotbahta e me pendilo Dibata seh man Jeremia. Tentuna kuakap enggo jelas man banta ise kin Jeremia enda. Jeremia enda e me sekalak anak Imam Hilkia, ras Jeremia enda sanga nguda denga ia, ia idilo Dibata guna nehken pernembeh Dibata man bangsana. Sidah maka i bas paksa si e situhuna Jehuda, Israel Selatan, enggo tuhu-tuhu lit i bas permasalahen si mbelin, baik i bas pemerintahen, baik i bas moral, bage pe i bas kiniteken, lanai lit si jorena. Enggo kalak enda nembah man dibata-dibata si deban. Nggit ka ia ku gereja bagi kita kan, banna kang kebaktian. Tapi kepeken ia pe nembah dibata-dibata si deban. Dewi Anat, e isembahna. Engkai maka sempat bage? Erkite-kiteken i bas bangsa enda, lanai beluh kita mbedaken apai si benar, apai si salah. Imam-imam pe, nabi-nabi pe, enggo usur bernubuat, tapi si nubuatkenna ndai em kap nubuaten-nubuaten bohong. Uga maka anggota perpulungen e meriah ukurna bage banna. Anggota perpulungen e pe enggo ka bali, meriah kapna ibual-buali imam-imamna ndai ntah nabina. Janah tuhu-tuhu bangsa enda ate Dibata, ihukum Dibata. Gelah tuhu-tuhu bangsa enda banci ia mulihi, nembah Dibata si enggo ia ipilih Dibata jadi bangsa pilihenNa. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. I bas pendilo Dibata man Jeremia ras njadikenna sebagai nabi cukup unik. Engkai maka cukup unik ningku? Enda banci sinen arah ogenta ndai. Kupilih kam ope denga kubereken man bandu kegeluhen. Situhuna si ukuri secara logika mesera kap e. La tercerna kita secara logika. Tapi inget, Dibata e me si mada sinasana si lit i tengah-tengah doni enda. Kai pe banci ibanna. Ope denga ibereken, ntah ope denga ibereken Dibata kegeluhen man Jeremia enda. Enggo ipilihna ia guna pagi jadi nabina. Berarti i jenda, kuakap, labo ertina dalam waktu singkat, ertina rencana Dibata enda, kuakap enggo banna ertina perencanaan. Maka adi melala akapndu je misalken nurung ndai, enggo sikapna, oh, si enda la banci jadi perindungen. Si enda, ya, kari saja, igulai saja, ras kai si deban, enda dayaken. Jadi Jeremia enda terpilih, enggo isikapken Dibata ia. Sidah ndai jenda katakenna maka, "Kuserapken kam," nina. Kuserapken istilahna i jenda banci kataken e me ikudusken. Ikudusken ia, gelah ia tuhu-tuhu banci ndahiken tugas si nibereken Dibata man bana. Sieteh maka pengertin nabi, emkap sekalak si ndahiken sura-sura Dibata, ntah perentah Dibata, ntah kai si ate Dibata si cidahkenna man sada bangsana. E maka nina Jeremia ngaloisa, "O Tuhan si erdaulat, la kueteh uga melasken kata, ngudasa denga aku." Memang, kai si kataken Jeremia enda terterima akal. Tapi inget, Dibatanta e nandai kita, nandai Jeremia, mengenal Jeremia lebih dari kita mengenal dirita sendiri. E maka adi kalak, "Wah, enggo me tandaindu bandu," nina, ya, enggo ninta. E banci nge artina, tah kulit-kulitna denga, langa bo si mbagesna kal. Si meteh si mbagesna kal, e me Dibata. E maka nina ndai Jeremia, "Aku ngudasa denga, la kueteh ngerana," nina. Tapi Dibata idahna lit potensi si besar si lit i bas Jeremia enda. Luar biasa. Mungkin sue ras adat si lit, ntah pe kebiasaan si lit i bangsa Israel, maka kalak si angkat jadi nabi, e me kalak si enggo metua ntah pe enggo bijak ia. Labo lit batasenna, bagelah. Labo artina ibereken tugas e man kalak si nguda denga. Jeremia i bas paksa e langa seh umurna 30 tahun. Langa seh umurna 30 tahun. Tapi ia iangkat Dibata, ibereken tugas si mbelin man bana, guna ngerana man imam-imam si deban, man nabi-nabi si deban, man raja-raja, maka adi la kam robah, maka Dibata pasti peseh hukumen si mberat man bangsa enda. E maka tuhu-tuhu memang Jeremia enda enggo bagi Lit bagi si nangkih istilah ndai batang kayu, si adi nangkih pe la kena ka kita, adi si ku teruh pe kita kena ka kita ijukna. Jadi, ku ja pe lanai banci, maju kena, mundur kena. Adi misalken la nggit Jeremia nehken kata ndai, maka igejapkenna tuhu-tuhu uga Dibata enggo ngerana arah ia, e maka melas kapna, terpaksa katakenna. Tapi adi katakenna ukumen Dibata e, maka ia isingkirken ntah pe ipeserap kalak si deban. Lebih-lebih senina ras turang, situhuna Jeremia enda enggo melala anak kutana atena munuh ia. Erkite-kiteken kai si ikataken Jeremia enda mamang atena. Aminna kebenaren si iberitaken Jeremia enda, tapi enggo mamang atena. Sebab ia nari ngenca nuriken, mbelasken, ncakapken kerna kebenaren, kerna kata Dibata. Si deban e lanai lit. Tapi erkite-kiteken pemilihen Dibata enggo tuhu-tuhu man Jeremia, Dibata sendiri si enggo netapken Jeremia jadi nabina, maka e ilakokenna. Ipilihna Dibata. Ipilihna Dibata, la ipilih anak kutana. Pangen ia sirang ras anak kutana, ras teman-temanna, ras sebayana, asangken nadingken Dibata. Selanjutna siidah i jenda, nina i bas ayat 8, "Ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam, guna mulihi kam, mulahi kam, Aku kap Tuhan enggo ngerana." I bas pemilihen Dibata enda, guna ndahiken dahinNa, Jeremia enda labo ipelepasna bage-bage saja. Tapi Dibata pe bertanggung jawab, "Kutemani kam," nina. "Kuarak-arak kam. Aku ngerana man bandu. Kam ngerana kai si Kubelasken man bandu," nina. "Tapi Kutemani kam," nina. Sungguh luar biasa, senina ras turang, penemani Dibata, pengarak-ngarak Dibata, misi si arus siemban Jeremia enda, gelah bangsa enda atena mulihi ku Dibata. Tapi seh paksana memang la ibegiken kalak ertina kata si nisehken Jeremia enda, e maka bangsa enda itawan, bangsa enda ikalahken oleh raja-raja si deban. E maka tole ikatakenna, "Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Mberat kal enem kata kerja enda si arus idalanken Nabi Jeremia. Ia harus ertina erbahan pembaharuan. Ia harus mbungkarken. Ia harus ngeruntuhken. Ia harus ngkernepken dingen ngeradasken kerina kebiasan-kebiasan, kerina tradisi-tradisi, kerina si la pas idah Dibata i bas bangsana enda. Jadi ia mungkin jadi pahlawan si berani mati guna ndalanken misi Dibata. Ras ndai lako manteki dingen nuan. Tentuna, adi Dibata tetap nemani Jeremia, maka amin berat gia tugasna, amin berat gia misi si arus ilakokenna, maka kerinana pasti jadi kemulian Dibata. Nina ndai i bas temata, maka kita enda ipindo, kita enda isuruh guna ndalanken kekelengen, engkelengi ras ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen. Enda artina tugasta i bas paksa enda, senina ras turang. Aminna melala gia siidah perbeben-perbeben i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi kita enda sebagai surat-surat ni Kristus harus jelas tulisna e, ibaca kalak, i bas kita. Oh, enda kepeken kalak si erkiniteken. Enda kepeken kalak si tutus ku gereja. Enda kepeken anak-anak Dibata. Lang adi la bage, Dibata, kemulian Dibata kari lanai teridah arah kegeluhenta. Memang berat kata enda si man dalanken, tapi tek aku, adi sipindo gegeh man Dibata, maka pasti Dibata mereken kengasupen man banta. Mari dage erkomitmen kita i tengah-tengah kegeluhenta, mulai wari enda. Sadalah gia lit perubahan i tengah-tengah kegeluhenta ku bas wari-wari si pudi enda. Si kelemahenta selama enda banci siperbaiki. Misalken, contoh si kecil misalken, perampus misalken. Adi e artina mulai siterapken i tengah-tengah kegeluhenta, adi selama enda misalken usur kita merawa man teman-temanta, man sapih-sapih kita, man perpulungen, ntah pe man kerina tetangga-tetangganta, adi ngenca artina sibegiken Minggu Epipanias si peempatken enda, maka teridah i je kemulian Dibata. Kuakap labo banci kal artina 100% terjadi perubahan, tapi minimal sada saja i bas wari sendah. Cuba berkomitmen kam i bas pusuh peratenndu masing-masing. Kai si atendu ertina iperubahindu i tengah-tengah kegeluhenndu? Si arah si e banci idah kalak ras banci ipermuliaken kalak gelar Dibata. Enda labo bage-bage saja ya, labo kam ertina mungkuk-mungkuk saja bage, tapi sada harus ertina sigejapken bas pusuh peratenta. Kai aten sidalankenndu? Kam ertina belaskenca man Dibata. Tapi arapenta tentuna lit sada perubahan. Aku pe bage harus nge ertina erkomitmen. Adi lang, la lit ertina kata si peseh i bas wari enda. Ateta, mulih kita kejadian nari, sidat sada bekalta. Aminna kitiklah gia, tapi banci sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta. Sipindo gegeh man Dibata, maka Ia si pengasup kita guna ndalankenca. Maka kemulian Dibata banci teridah arah tengah-tengah kegeluhen manusia, bage pe arah tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan Dibata, kerna kataNdu si seh man Nabi Jeremia, e pe iaminken kami, o Tuhan Dibata, jadi ka i tengah-tengah kegeluhen kami. Maka arah kegeluhen kami, ngasup kami tetap mpebadiaken Kam, o Tuhan Dibata. Sampati kami i bas kerina kekurang kami, ajari kami, o Tuhan Dibata. Tek kami, adi Kam nemani Jeremia enda, maka Kam ka pe nemani kami, maka ngasup kami ndalanken tugas-tugas kami, guna kami jadi berkat man turang ras senina kami si deban. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, reh kami ngendesken toto kami man baNdu. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, mari radu ras kita tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idilo si undang-undang nari, si siokleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinihen kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kundul. E maka seh me paksana kita ngendesken pengataken bujurta man Dibata. E maka sipesikap lebe persembahenta, gelah seh kari paksana enggo banci ertina sidalanken alu mehuli. Sibegiken Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngataken bujur. Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek i bas Ia, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Johanes 3 ayat 16. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 471 ayat si pemena. Seh me paksana kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Lebe ibere kesempaten man banta perpulungen guna ertoto i bas pusuhta kerna perbeben-perbeben geluhta secara pribadi. Sibenaken. Ipersada kami pertoton kami, o Tuhan Dibata, ngataken bujur kami man baNdu arah persembahen si enggo ipersembahken kami man baNdu. Tuhan, Kam si masu-masu persembahen enda, gelah banci ipakeken bagi bunga-bunga si merim, ras banci ipakeken guna perdalanen gerejaNdu i bas wari-wari ku si reh enda. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda, kerna Kerina kebaktin si enggo idalani kami i bas wari sendah, igejapken kami kuasa Tuhan, pemasu-masun Tuhan enggo nemani kami, enggo ngarak-ngarak kami. Seh paksa enda Tuhan, Kam saja tetap ipermuliaken kami. Pasu-pasu Kam kerna kataNdu si enggo begiken kami, gelah ngasup kai makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Maka arah kai pe si lakoken kami, arah perukuren kami, arah pendahin kami, arah pengerana kami, banci termulia gelarNdu. Tuhan, itotoken kami pe kerina turang senina kami, si enggo muat bagin i bas kebaktin enda, baik si liturgos, si khotbah, bage pe si nampati i bas tim live streaming, organis, ras bage pe si song leader. Tuhan, bujur pasu-pasu Kam kerina turang ras senina kami enda. Tambah-tambahi Kam usur gegeh si mbaru man bana ras kepentaren, gelah arah pelayanen si ibanna pe Tuhan, ia la erleja-leja, tapi ia tetap ergiah-giah, sebab Dibata si ndilo ia guna ndahiken dahin pelayanen enda. Pasu-pasu Kam i bas kerina kegeluhenna, i bas kinitekenna, i bas kesehatenna, i bas kerina perben-perben geluhna, Tuhan si nemani ia. Gelah i bas wari-wari si rende pe Tuhan, ia tetap bersemangat i bas ndahi-ndahiken pelayanan si enggo percayakenndu man bana. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda, itotoken kami kerna kerina dahi-dahin pelayanan si arus idahiken kami, si enggo iaturken i tengah-tengah runggun enda. Pengasup kami serayan-serayan Tuhan, pengasup kami kerina anggota perpulungen, guna banci siajar-ajaren, guna radu ras kami, o Tuhan, ndahiken dahi-dahin pelayanan i tengah-tengah sektor kami masing-masing, gelah melala kalak tersampat arah pelayanan si ibahan kami, Tuhan, ras arah si e pe terpuji ka gelarNdu. Itotoken kami pe, o Tuhan Dibata, i bas paksa enda, kerna tahun baru Moria GBKP Bandung Barat ras Moria pertama i tahun 2022 enda, i bas Minggu tanggal 6. Enda pe Kam dage si pedauh abad, Kam si pesikap moria-moria kami kerinana, Tuhan, si mereken semangat si mbaru, si pedauh i bas kerina sakit penakit nari, gelah acara enda pe tuhu-tuhu jadi awal kegiaten si lit i tengah-tengah Moria ras banci terus berlangsung semangat si reh i bas Tuhan nari. Bage ka pe Tuhan, itotoken kami kerna kekeleng kami Renata Purba, anak turang ras senina kami Bapa Renata Purba. Si begi kami, o Tuhan, kesehatenna kurang sempurna. Mindo kami, o Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus. Kam si njama ia, Kam si ngangkatken kerina sakit penakit si lit i bas daging kulana. Kam si masu-masu tambar si nialokenna ras peralaten kedokteren si nipakena, gelah alu si enda jadi berkat Tuhan guna menyempurnaken kesehaten kekeleng kami enda. Bage pe kerna turang ras senina kami, Bapa Herlina Keliat, si lit i bas Bandung Pusat sektor Banjaren. Tuhan, man bana pe bereken tetap pasu-pasuNdu, bereken tetap kesehaten si lebih sempurna. Kam kap ulu kesehaten e, o Tuhan. Kam ngasup ngangkat kerna sakit penakit kami. E maka iaminken kami enda, o Tuhan, man kekeleng kami enda, gelah ia pe lampas madan i bas penakitna nari. Bage ka pe itotoken kami kerna kekeleng kami Jonathan Gurki, anak turang seninanta Bapa Gadiel Gurki. Tuhan, mekuah atendu, man bana pe kekelengenNdu tangkas, o Tuhan Dibata, sampati kami ia, maka arah pemasu-masun Tuhan, arah tambar si nialokenna ras peralaten si nialokenna, ia pe banci lampas madan i bas penakitna nari. Bage ka pe Tuhan, kami anggota perpulungen jabu-jabu, bage pe kerina jemaat si lit i bas GBKP Bandung Barat enda, si mungkin kesehatan kami kurang sempurna, ntah kami i bas paksa pemulihen enggo mulih ku rumah. Mindo kami, o Tuhan Dibata, maka keleng ateNdu ula erleka man kekeleng kami enda kerinana. Pasu-pasu Kam kerinana, o Tuhan. Gelah turang senina kami, si enggo mulih ku rumah i rumah sakit nari, lit i bas pemulihen, keleng ateNdu tetap nemani ia, ia pe tetap ras sehatna i bas wari-wari ku pudi enda. Bage ka pe Tuhan itotoken kami, kerna kerina pendahin kami ras usaha kami, ngawan-ngawan GBKP Bandung Barat. Tuhan, Kam si masu-masu kami, Kam si mbereken kepentaren man kami guna ngkelolasa, Tuhan Dibata, gelah dat kami rejeki arah usaha si niberekenNdu man kami, ras arah si e pe reh ngasupna kami tetap ngataken bujur man baNdu. Bage ka pe, o Tuhan Dibata, itotoken kami kerna persembahen ucapen syukur persepuluhen i bas turang ras senina kami, keluarga Naras Bapa Quinta Bangun, keluarga Bapa Sofia Barus, keluarga turang senina kami si la mesikel tersinget gelarna, nomor 103 sektor 3, bage pe kekeng kami Rizky Putra Tarigan. Tuhan, bujur, i bas kengasupen si niberekenNdu man turang ras senina kami enda. Pasu-pasu Kam ia tole, pegihi Kam ia. Bage pe Tuhan, keluarga pertua Bapela Tarigan, e pe pasu-pasu Kam i bas kerina pendahin i bas usahana, o Tuhan Dibata, ras bereken Kam tetap rejeki ku tengah-tengah kegeluhenna, gelah ia pe reh giah-giahna tetap, o Tuhan Dibata, ngendesken pengataken bujurna. Bage pe kerina PJJ sektor si enggo ngendesken adangenna kolektena kerina, pasu-pasu Kam, kerina pengurus sektor, PJJ sektor, bereken Kam kepentaren man bana, o Tuhan Dibata. Bage ka pe Tuhan, meriah ukur kami, ras ngataken bujur kami man baNdu, i bas jemaat kami si berulang tahun, bage pe ulang tahun pernikahen i bas sada minggu enda. Tuhan, mindo kami Kam dage si masu-masu kekeleng kami, Gamaliel Amadasa Sembiring, Rapli Aronta Sitepu, Pertua Bapa Jacqueline Bangun, Joshua Sidarta Sembiring, Nora Nande Prigia Sembiring, Maria Anastasia Beru Purba, ras keluarga Bapa Alvaro Sembiring. Tuhan, pasu-pasu Kam kerina kekelengen enda, si berekenNdu tambahan bonus i bas umurna. Bahan, o Tuhan, maka arah pemereNdu si bage belinna, ia pe i bas wari-wari kegeluhenna, tetap ia erpengendes man Tuhan. Sampati Kam ia, o Tuhan, i bas keriahen ukurna enda. Bage pe itotoken kami kerna kerina serayan Tuhan, si lit i tengah-tengah runggun GBKP Bandung Barat enda. Pertua diaken, bage pe pertua diaken emeritus, bage pe pendeta kami sada keluarga. Temani kawali Kam, arak-arak Kam kerina kegeluhen kami. Pengasup Kam kami, Tuhan, ndahiken dahin pelayanen si enggo percayakenNdu man kami. Bahan maka kerina jabu-jabu kami, o Tuhan, anak-anak kami, serayan-serayan kerinana, banci jadi berkat man anggota perpulungen. Erkite-kiteken Dibata si masu-masu, tek kami, o Tuhan Dibata, maka arah kegeluhen kami, arah perbahanen kami, arah perukuren kami, kerina, o Tuhan, keluarga kami pe banci jadi berkat man turang ras senina kami. Tuhan Dibata Bapa kami si perkuah, i bas kerina kami ndalanken aktivitas kami i bas minggu enda, temani kami gelah termulia gelarNdu. Tuhan, enti nari kami nadingken ingan enda ndungi perminggun kami i bas wari sendah. Mindo kami, Kam dage si nampati kami, Kam si masu-masu kami, gelah dat kami keriahen kemalemen ate. Enda me toto sembah kami, iendesken kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus si nggeluh. Amin. Perpulungen alu mehamat ipindo tedis, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Kesah Si Badia enggo nuratken peraten Tuhan i bas pusuhta, uga dage perbahanenta? Ateku njaga surat e i bas diri, perukuren ras perbahanenku, kucidahken me berita e man doni enda, gelah ermulia i lebe-lebe Dibata. Dibata Bapanta ngangkat kita jadi anakNa, janah enggo mbersihken kita alu darehNa, gelah banci kita meherga i adep-adepenNa. Uga dage ninta? Ateku ncidahken perbahanen si mehuli, tandana aku enggo itebus. Kucidahken biak selaku imam keluarga alu ncidahken kekelengen Tuhan i bas geluhku. Ateku tetap erpengendes man Tuhan, rasa lalap si jadi gegehku ndalani geluh enda. Kuendesken diriku man Tuhan, janah kucidahken kemulian Dibata i bas kerina dampar geluhku. Aku erpadan guna mpersembahken kula, ukur ras tendiku jadi perkakas Dibata si ngkelengi aku gelah teridah kemulian Tuhan i bas kiningudanku. Guna mpeteguhi perpadanta man Dibata, mari ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 350, ayat 1 seh 2. Kita tedis denga, mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh me peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami oba Kam ku bas percuban, tapi ola kami ersilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenta si tep-tep wari, cidahkenlah maka kita surat ni Kristus radu ras kemulianNa ku tengah-tengah doni enda. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras Kupasu-pasu me kam si ndalanken si ngena ateKu. Aku njamini ras nikapken keperlunndu. La kam kekurangen, janah Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari bengket kita lebe ku paksa teneng sope sitadingken rumah ibadat enda. Paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Salam sehat.